toujours le problème d'aller trouver un plan, sérieux. C'est toujours mon problème ou quoi J'ai pas pu, quoi. Sérieusement. Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo pour l'épisode 3 de No Experience qui risque d'être incroyable comme d'habitude. Je jure vraiment que j'avais une hâte incroyable. Donc, je pense que vous remarquez à chaque fois que mes plans changent. Du côté que la semaine d'avant, bon, on était là au début, mais après on est reparti dans mon salon. Là, cette semaine, donc dans ma chambre. Et la semaine d'avant, j'étais chez ma mère, dans la chambre de chez ma mère. Donc en fait, les plans vont changer un petit peu. À des moments random, hein, voilà. C'est bien, déjà là, c'est... Pour moi, d'habitude, les après-midi passent hyper lentement. Parce que je suis en mode purée, c'est quand que ça sort, c'est quand que ça sort. Le pire, c'était les soirées parce que j'étais là en mode... J'ai hâte que l'épisode 3 il sorte. Et là, bah, pour le coup, l'après-midi est passé vite parce que j'ai fait ma première sieste après ma semaine d'examen. Incroyable. Ok. On est de retour. Là, du coup, on va voir enfin les autres gueux. Les autres gueux, parce que là, jusqu'à maintenant, on était vraiment sur Sharan et Canine. Donc là, pour le coup, il y aura les autres et tout. Donc ça va être super intéressant. La petite intro que j'ai pu remater entre temps, vraiment incroyable. Je kiffe. C'est toujours un bonheur de regarder ça, vraiment. On a 33 ans, mais 3 ans... voilà, quoi. Oui, parce qu'aujourd'hui, attention, Canine rejoint Emali. Canine rentre enfin à Emali. On va voir comment il va... Comment il va prendre la chose, tout ça, parce que c'est quand même un nouveau monde, hein. C'est pas du tout la même chose. Donc c'est ça qui va être intéressant. Ça va être cool. Sachant qu'à ce qu'on a vu à la fin du dernier épisode, Sharan était directement barré en fait. Il l'a laissé littéralement, il est rentré. Il l'a laissé en mode... Tu te démerdes maintenant. Je suis là en mode... Je sais pas, tu peux au moins l'accompagner un petit peu, j'en sais rien. Mais après, il faut rappeler que Sharan est un PNJ. Hein. Sharan est un PNJ, un robot, donc voilà, même si je pense qu'il commence déjà à y avoir un petit peu de sentiments entre eux, hein, parce qu'ils tiennent l'un à l'autre malgré tout, je pense. Bah c'est pas encore, enfin, il est encore vraiment fixé sur son devoir et donc Canine n'en a rien à foutre, hein, mais lui, la seule chose qu'il doit penser, c'est devoir, donc c'est magnifique ça, j'adore. C'est génial. C'est magnifique. Hein. Franchement, cette intro, je la kiffe toujours autant, quoi. Genre, incroyable. Ok. Je suis pas malade. Hein. C'est juste, je sais pas, j'ai la gorge. Alors, ouais, du coup, on revient un peu avant. Est-ce que Sharan s'est vraiment cassé? J'espère pas. Genre, s'il te plaît, te casse pas. Tu sais, il est en mode... Comment je suis censée agir, monsieur? Oh. Première rencontre avec Chakri. Non. Non. Bébou. C'est toi, au stade. C'est toi, là. Il panique, Namour. Il panique. Il y a de quoi en même temps. Le truc c'est que genre il y a vraiment aucune, il a aucune base en fait. Aucune base. Après bon, il a juste à être... Non là t'es obligé, pas le choix, mais bon vraiment pas le choix là, les formalités, t'as pas le choix en fait. La première fois qu'il va se changer. Ça y est, il va commencer à dire là, la chose, ce n'est pas approprié, ce n'est pas approprié. Ah, on bat les couilles.
il se casse vraiment. Non, Chara, ne laisse pas, s'il te plaît. Pardon, je gueule à sa place. Attends, mais... Chakri, s'il te plaît, prends conscience qu'il vient d'arriver. Il est trop mignon. Il sait pas comment réagir, il est trop chou. Il est trop mignon, d'amour. Oh putain, il est trop chou, il sait pas comment faire. Non, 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 ลุกขึ้นมาก่อนพี่ค่ะพวกกระหม่อมรับไม่ไหวอย่าก้มนะพี่ค่ะรับอะไรไม่ไหว Mais il sait pas, explique-lui, Chakri, je t'en supplie. Explique-lui. Genre vraiment, il sait pas, s'il te plaît. Il est timide. Il est pas habitué, Bébou. Il a toujours vécu en Angleterre, jamais avec ces trucs-là, genre. Après, est-ce qu'il a regardé des films? Il faut regarder des films, hein, mon gars. Genre, parce que tu vois, quand tu sais que t'es le prince, je sais pas. Après, bon, je pense qu'il est trop pas... Il est trop encore... pas trop conscience de la chose. Ok. Il explique tout, déjà. Mais je pense que... Pourtant, il a été vraiment en mode propagande toute sa jeunesse. Et tu te souviens pas des trucs comme ça, ou c'est juste parce que il s'intéressait peut-être pas à la chose aussi. Il avait tellement marre d'entendre Emily, à mon avis, qu'il a abandonné en fait. Chakri, voilà, accompagne-le, explique-lui, fais-lui, enfin je sais pas, montre-lui quoi. ถามกับผมมาที่นี่เพื่อมารอพ่อไม่ได้มารับตำแหน่งท่านชายกระหม่อม Il va falloir lui expliquer les trucs. C'est compliqué. C'est compliqué. Il a jamais vécu là-dedans. Il a pas envie d'être là, en fait, pour être un prince, comme il l'a dit. กระหม่อมนำชาเกมาถวายอย่างปลอดภัยแล้วพะยะค่ะแต่ระหว่างทางเกิดเหตุขึ้นเล็กน้อยทำให้ตอนนี้ไม่พบคุณทัดนัยพะยะค่ะชายเล็กเป็นยังไงบ้างบาดเจ็บที่ไหนบ้างหรือเปล่า Non. ท่านชายทรงปลอดภัยดีพะยะค่ะแล้วหลานล่ะเป็นยังไงบ้างขอพระทัยฝ่าบาทกระหม่อมไม่เป็นไรจะห่วงก็แต่คุณทัดนัยไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างพะยะค่ะเรื่องนั้นไม่ต้องไปกังวลไปหลานไปสืบหาเรื่องทัดนัยว่ายังอยู่หรือตายแล้วกลับมารายงานให้ปู่รู้ทันทีส่วนเรื่องคนร้ายนั้นคนที่รู้การกลับมาของคณินนั้นมีอยู่ไม่กี่คนด้วยกันหนึ่งในคนร้ายเป็นตำรวจของเอมิลีพะยะค่ะ Police officer. C'est ça, c'est un signe. Bah, ça ferait que ça faisait penser à un signe de police en fait. Donc c'est ça le fameux, ouais, le fameux truc dans... Enfin oui, c'est la police, c'est quand même... Voilà quoi. Ok. Bébou d'amour. Imagine, il est là. Ah bah non, il est pas encore habillé. Mais après ça, en fait, ah ça me sert. Il est tout mais on dirait un bébé. Il est en train de tout regarder, genre tout découvrir. C'est trop mignon. Il est adorable. Oh, il y a une... Oh, what the fuck? Oui, donc la fameuse vidéo qu'on a vue au début, là. C'est génial. C'est génial, j'adore. Bah moi je veux juste un sweat en fait. Un sweat jean tranquille quoi. หากเป็นโอกาสสำคัญหรืองานราชพิธีต้องแต่งตามยศตำแหน่งเพ่ค่ะแสดงว่าวันนี้เป็นโอกาสสำคัญเหรอสำคัญเพ่ค่ะอีกครู่หนึ่งต้องเข้าเฝ้าองค์เจ้ามหาชีวิตเสด็จปู่ของฝ่าบาทรวมทั้ง
ตระกูลต่างๆที่เป็นตระกูลสำคัญ Ah, c'est magnifique tout ce qu'il y a. Bah, en fait, moi, je veux y aller en jean. เทสดีมากพี่ค่ะ Non, bah non, pas le sens de fashion, là, en ขอ fait. อะไรที่มันน้อยกว่าพวกนี้ได้ไหมอะน้อย น้อย น้อย ชุดนี้ดีไหมพี่ค่ะ Oh. ตัวชุดประดับด้วยดิ้นทอง แล้วก็ประดับยศตำแหน่ง Ouais, on n'a pas le même sens de simple, en fait. Moi, simple. Mais oui, non, mais genre. ไม่มีที่น้อยกว่านี้แล้วเหรอ Bah. ขออภัยพี่ค่ะฟาบาทอย่าถือสากระหม่อมเลยแต่เฮ้ยไม่เอากระหม่อมจะช่วยพระองค์เองไม่ต้อง Pauvre amour. Il sait pas comment ça fonctionne. Ah, par contre, c'est vrai que c'est un truc de fou. Moi, je veux m'habiller toute seule. C'est pareil. Là, il va pouvoir se dire, putain, ça tire. Ouais, non, mais t'es pas à l'aise là-dedans. Bah oui, c'est clair. ชุดมันอึดอัดไปไหมอ่ะ Il est trop beau. L'amour. ฮะยังไม่หมดอีกเหรอใกล้แล้วพี่ค่ะขาดแค่เครื่องประดับแล้วก็ Ah ouais, genre, oh, c'est magnifique. Genre, les costumes, ils ont fait un truc de malade, quoi. C'est trop beau. เหมือนตู้ใส่ทองเคลื่อนที่เลย Golden bar. ทองเคลื่อนที่แหมท่านชายนี่ก็ Putain, il va dévarer un... Oh, l'amour. Il va nous taper une dinguerie au milieu de tout le monde, ça va être trop drôle. วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกล่าวกับทุกคน ข่าวดีอะไรพี่คะ Putain, la dinguerie. Sharan, dis-toi à quel point il est beau en... Genre, vraiment. Waouh, c'est impressionnant. Il va être là en mode what the fuck. Là, tu dis toi, le daron, il voit son fils pour la première fois depuis 20 ans. Genre, c'est lunaire comme situation. Je suis désolée, genre là ce qui se passe actuellement dans la putain de série, c'est lunaire. Genre, c'est lunaire. Allez ma vie, là maintenant t'y es, on y va. Explique-toi, fais comme tu peux. Ah, tu sais que vraiment là, je ressens la pression pour lui là. Ah là là. Ah, tu dois tellement te sentir mal. Oh, l'amour. Il sait pas comment faire l'amour de ma vie. Et moi, à sa place, je fonds en larmes, je sais pas, genre ça fait 19 ans, 20 ans 20 ans, oui, non, 20 ans, plus de 20 ans même, que t'as pas vu ton fils. Genre, tu te dis, bah, what the fuck. Il sourit, hein, mais c'est mignon d'un côté, c'est sa progéniture, tu vois. สวัสดีครับ ผมคณิน อัศวเทวาทิน Choc. Oh mon dieu. Mais il est censé être mort, non? Ah! Mon dieu. La vie de Wham. Là, ils comprennent pas. Ils sont en mode what the fuck? Et je suis ton grand baron, de ton grand-père, en fait. Sharan, il regarde là. Mais eux, ils sont... Droit, sa mère. C'est fou. ขออนุญาตพะยะค่ะ ช่างน่ายินดีนักที่หลานคณินยังมีชีวิตอยู่ กระหม่อมขอเป็นตัวแทนของมีนานครินทร์
ถวายความยินดีแก่ฝ่าบาทและเจ้าชายทารินที่พบทายาทพะยะค่ะ Ça, donc ça c'est sympathique. Donc Meta, ils vont pas gueuler plus que ça non plus, je pense. Ouais. Par contre, les autres cons, ils m'énervent. Voilà. Eux là. Ils font genre. Ils font genre. Juste parce que c'est en face du roi. Hein. Mais sinon, là, ils sont en mode, putain, fais chier. On était sûr que ce soit notre fils qui monte sur le trône. Putain. J'étais sûre que ce soit moi. Genre, moi, j'étais le prochain roi, normalement, en fait. Et genre, il est en pétage, là, dans sa tête. Ouais, donc là, il va commencer. Ouais, alors après, je comprends. Je peux comprendre. Je me serais posé la même question. En mode, comment on sait, en soi? Si tu veux, après, mais dans tous les cas, c'est lui. Donc, tu peux pas faire autrement, en fait. เจ้าชายราชตะผู้นำแห่งตระกูลผู้ชงพิสุทธิ์ผู้ปกครองหัวเมืองทางตะวันออกมั่งคั่งด้านเพชรมีทายาทเป็นโอรสเพียงคนเดียวคือท่านชายรามิต Donc là, il lui commence à lui expliquer dans le train. Okay. เจ้าชายราชตะจะได้กังวลใจไปเลยเราได้ตรวจสอบและได้รับผล DNA มาแล้วเรียบร้อย J'adore la technologie par contre, c'est incroyable. Mais quand il a pu lui faire un test d'ADN, sachant qu'il vient de rentrer. C'est 100% en fait, c'est... Non mais quand même, on te montre des traces d'ADN, bro. เจ้าชายราชตะถ้าหากว่าท่านยังเคลือบแคลงใจอยู่จะนำไปตรวจซ้ำอีกทีก็เห็นจะได้ในเมื่อผู้ชงที่สุดก็มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ไม่ใช่หรอ De toute façon, t'as rien à dire, il est revenu. Et t'as rien à dire, tu restes à ta putain de prince, de place de prince en fait. C'est le roi, tu n'as pas le droit de... Ok. มั่งคั่งและอุดมไปด้วยพลอยมีทายาทเป็นธิดาหนึ่งเดียวคือท่านหญิงเอวาและยังมีใครในห้องนี้ที่ยังคับข้องใจอยู่อีกไหมเอาละถ้าหากว่าไม่มีใครสงสัยอะไรนะหลังจากนี้เราจะจัดงานเพื่อต้อนรับกนินสวะเทวาทินหลานชายของเรา Il est en PLS, là ça se voit, il est pas bien. Il est pas bien amoureux. Wesh. Il fait. Je me lève. Il sait pas comment faire. Il est trop mignon. Il vient de débarquer dans cette ville et c'est une toute autre vie, genre. Bah lui, tout ce qu'il veut, c'est Charan, en fait. Il le regarde. Oh putain, le malaise. Là, il y a un truc qui flotte en mode... C'est tous les cigales, là, en fait. Genre, vraiment... Bah, il y a que lui qui est content. Il est trop mignon. ผู้นำแห่งตระกูลมีนานครินทร์ผู้ปกครองหัวเมืองทางใต้มั่งคั่งและอุดมไปด้วยไข่มุกเจ้าชายวสินทร์สูญเสียพระชายาและไม่มีโอรสธิดา C'est pour ça qu'il est que... De toute façon, pour lui, ça serait bien que ça reste les Asawatewatines. Ah, il va faire... What the fuck? What the fuck? Mais Charan, il... ปู่ดีใจมากเลยที่วันนี้ครอบครัวเราได้มากินข้าวพร้อมหน้าปู่รอวันนี้มา22 ปีแล้วนะปู่ขอบใจมากที่หลานกลับมาหาปู่ C'est trop mignon. Ok.
พ่อเองก็ดีใจนะที่คณินกลับมาอยู่กับเราอาหารข้างหน้านี่ลูกชอบไหมถ้าอยากได้อะไรพิเศษเนี่ยก็บอกได้นะเดี๋ยวจะให้ทางครัวเขาจัดการให้เจ้าชายทารินหรือเสด็จพ่อของฟาบาทเป็นโอรสขององค์เจ้ามหาชวิตผู้นำแห่งตระกูลอัศวเทวาทินผู้ปกครองของเมืองทางเหนือมั่งคั่งด้านทองคำเจ้าชายทารินมีพระชายาที่สิ้นพระชนม์มีโอรสหนึ่งพระองค์คือท่านชายคณินอัศวเทวาทิน Ouais. Cette putain de tragédie. ผมกินได้ทุกอย่างครับอาหารบนโต๊ะดูน่ากินไปหมดเลย Allez, essaye de t'habituer. On va dire, c'est magnifique, hein. C'est pas le même. Alors du coup, à mon avis, c'est la même chose que son père lui cuisinait. Enfin, son père, hein, encore une fois. Ils vont le regarder en mode il mange mal. Ou non, ça va lui rappeler des souvenirs. อะไรก็เอมารีอ่ะอาหารนี่ก็เอมารีบ้านนี่ก็ตกแต่งแบบเอมารีพ่อไม่ตั้งชื่อนี้เป็นเอมารีด้วยเลยอ่ะ Allez. หลานชอบกินสปาเกตตี้ Non. De base, pas du ผ tout. มอยากให้ผมกินอาหารเอมารีได้พ่อเลยชอบทำเมนูนี้ให้กินบ่อยๆครับผมหมายถึงพ่อทานด้านใน T'inquiète pas, t'excuses pas. Pour l'instant, vraiment, c'est... หลานคงจะฝึกฟันดาบไว้บ้างแล้วใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งหลานก็คงพอจะรู้ว่าประเทศของเราเนี่ยมีนักกีฬาฟันดาบที่เก่งที่สุด ผมฝึกซ้อมกับพ่อทุกวันครับ ท่านนายเป็นนักฟันดาบที่เก่งมากและเคยเป็นโค้ชให้กับทารินแล้วก็มาขอเป็นอาจารย์สอนฟันดาบให้กับหลานตั้งแต่แม่ของหลานยังตั้งท้องอยู่ Ah oui, d'accord. Donc en fait, ça a été décidé comme ça parce que justement, c'était vraiment le meilleur. ท่านนายได้สอนทักษะในการฟันดาบเพื่อเตรียมลงแข่งขันไว้บ้างหรือเปล่า แข่งฟันดาบนะครับ Bah, il a pas... en fait, le truc, il a pas eu le temps d'expliquer เป็นหลานของปู่และถือว่าเป็นทายาทที่สามารถจะลงแข่งขันตามธรรมเนียมแข่งขันรา Voilà, ช tout ce qui est compétition, il sait pas นำ encore. บัลลังก์มาให้กับพ่อของหลาน Ça aurait pu être Sharon qui lui explique, mais je sais pas si lui a expliqué. จริงๆแล้วผมมาที่นี่เพื่อรอพ่อทานในเท่านั้น Il est chou. ผมขอไม่รับตำแหน่งทายาทและขอไม่เข้าแข่งประเพณีนี้ Laissez-lui le temps, je vous en supplie. ฝากบอกทุกคนด้วยนะครับ ปู่เข้าใจเรื่องแข่งหรือไม่แข่งไว้ว่ากันทีหลัง Oui, voilà. Parlez-en plus tard déjà. Voilà, il vient จะรับหรือไม่รับก็ vient ไม่เป็น d'arriver. ไรหลานก็ยังเป็นหลานปู่ Ok. C'est beau hein, quand même. Hein. C'est vraiment beau. Hein. C'est niveau de de l'image et tout bordel, c'est super beau. C'est magnifique. Allez, essaye. Namour. Namour. เดี๋ยวผมจะออกไปที่ระเบียงไม่ต้องตามมานะครับโอเคค่ะ Viens t'expliquer, voilà. Ça va vous faire du bien à vous deux. เสด็จพ่อผมเรียกถูกใช่ไหมครับ คุยกับพ่ออย่างเป็นกันเองเถอะ
ผมขอโทษที่พูดออกไปว่าผมจะไม่ลงแข่งนะครับพ่อเข้าใจแล้วพ่อไม่เคยคิดจะมาขับลูกเลย C'est surtout que là, il vient d'arriver, genre laissez-lui le temps. เวลาค่อยๆปรับตัว Enfin, entre guillemets, enfin, je sais que la compétition doit arriver vite, mais voilà. บอกพ่อได้เสมอถึงแม้ว่าพ่อจะไม่ได้อยู่ C'est beaucoup en très peu de temps. แต่อาสวะเทวาทินก็อยู่ไม่ไกล C'est mignon. งั้นผมขอพูดอีกเรื่องได้ไหมครับ ว่าสิ นอกจากเรื่องที่ผมจะมารอพ่อทัศนัยแล้ว ผมมาที่นี่เพราะผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายผมกับพ่อทัศนัย En fait, là, on est en train de rechercher justement qui vous attaque. พ่อจะช่วยสืบด้วยอีกแรงหนึ่งแล้วกัน C'est mignon. คณินที่ผ่านมาเนี่ยลูกก็ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมามาก ต่อจากนี้พ่ออยากขอโอกาสปกป้องลูกได้ไหม Oh! ผมมินขอบคุณครับ C'est mignon. นี่ก็ดึกมากแล้วอ่ะ ผมไม่รบกวนแล้วครับ ขอตัวก่อนนะครับ C'est faux, il lui faut. C'est ça qui est entre guillemets important, c'est il faut lui laisser le temps. Pour discuter ensemble de autour de Canine. คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เจ้ามหาชีวิตจงใจปกปิดเรื่องคดียังมีชีวิตอยู่ Bah, il y a une raison pour que ça soit un secret en fait. La mère est déjà morte, le fils, on va éviter qu'il crève aussi, tu vois. Bah, protect, voilà. เราคิดว่าเป็นความคิดที่ดี ในเมื่อหลานคณินได้กลับคืนสู่เอมาลีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายิน En ดี vrai, excusez-moi, อาสวะเทวาทิน on en a rien à foutre de votre avis. กลับมาเช่นนี้ Genre, vraiment. คงจะจัดงานราชประเพณีฟันดาบ Oui. ในเร็ววัน Mais de toute façon, ce qui vous intéresse, c'est que ça. Laissez-le, merde. ใจเจ้ามหาชีวิต Bah, récupérer son titre. ไม่รู้ว่าจะจัดการแข่งขันไปทำไม ในเมื่อการไปรับตัวเด็กนั่นมาเนี่ย ก็พูดอยู่ไกลๆแล้วว่าอาสวะเทวาทิน ต้องการที่จะขึ้นครองบัลลังก์ Bah, n'importe qui, entre guillemets. คิดมากเกินไป De toute façon, vous vous doutez bien, entre guillemets, que c'est arrivé au สายได้รายงาน moment ข่าวเกี่ยวกับคุณทนายมาว่า où bah justement, อาศัยอยู่ il y a un changement. เขา Enfin, จะไม่เหลือซาก il est pas arrivé comme ใน ça, quoi. บ้านยังพบศพที่ถูกเผาส่วนดูไม่ออกว่าเป็นใคร Pas arrivé pour aucune raison. แต่กระหม่อมได้ให้คนนำชิ้นส่วนไปพิสูจน์แล้ว ว่าศพนั้นตรงกับคุณทนายหรือไม่ ถ้าผลพิสูจน์ออกมาว่าเป็นใครกระหม่อมจะรีบรายงานให้ทราบพระเจ้าค่ะ Oh merde. Yes. De toute façon, il a envie pour moi, mais... ไม่ต้องไปสืบพยานนี่คือศพทัดนัยจริง Hein? ๆ ถ้าคณินยังไม่สามารถตัดสัมพันธ์กับคนเก่าได้ และมัวแต่คิดแต่เรื่องอดีตเขาจะมาเติบโตแข็งแรงที่ Ouais, mais ได้ non. Non, ça se fait pas, นำข่าว quoi. เศร้าของทัดนัย Gros, ไปบอก quand คณินเลย même. Et puis lui, bah, Charan est obligé de tuer, c'est normal. Tiens, Mais... bon. Trust Là, me. donc, Bah, là, moi, en fait, moi, pour le coup, je ne te truste pas, en fait. De toute façon, lui, il a pas le choix, mais non, mais il a envie. Il a envie, hein. C'est sûr. Oh non, en plus, il lui montre. L'abus, quoi. Il est obligé. คุณบูดว่าไงนะ
Non, ma vie. Vraiment, il est en vie, c'est sûr. Mais là, ils abusent, quoi. Sérieux. Ils vont le détruire. คุณมองว่าผมเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะวันนี้พูด Oh, ma vie. ทัศนัยเสียชีวิตแล้วนะครับ ไม่จริงมาดิผมไม่เชื่อแล้วผมไม่เชื่อว่าผมไม่จริงเนี่ย ไม่ต้องมองแล้วกูอยู่นี่แล้ว Là, c'est vraiment de la manipulation. C'est dégueulasse. Mais littéralement, dégueulasse. Je suis pas bien là. Oh non, là, je suis en vue. Oh non, ma vie. Oh non, c'est toi. Oh. Il tremble et tout. Oh mon dieu. C'est horrible. Je suis pas bien. Dans ในเวลาแบบนี้ฟาบาทไม่ควรอยู่คนเดียวควรให้ชาคลีมาอยู่เป็นเพื่อน Non. ผมอยากอยู่คนเดียว Sharon, tu peux comprendre ça. กระหม่อมจะมาขอทูลลาหน้าที่ของกระหม่อมที่พาฟาบาทมาส่งถึงวังสำเร็จแล้วพะยะค่ะ Ah non, je suis vraiment pas bien là. J'ai envie de chialer, mais vas-y, je retiens. Je suis pas bien. การที่ฟาบาททำแบบนี้ On s'en fout. กระหม่อมว่ามันไม่ On s'en fout. Là, ça y est, je m'énerve. อะไรคือไม่เหมาะ On s'en bat les que inapproprié de quoi? Il va, je vous dis, dans cette série, il va dire 15 ทำไมไม่เห 000 มาะสมอะไรต fois. อนนี้แล้วผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณถ้าผมไม่เข้าร่วมแข่งขันราชประเพณีผมจะกลายเป็นคนทรยศพระอัศวเทวาทินใช่หรือเปล่า Ah, c'est dur. Ah, je suis pas. Ah, vraiment, je suis. ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของฟาบาทไม่ว่าจะตัดสินใจแบบไหน Ah, j'ai chialé, je vous jure. ทุกคนจะเคารพการตัดสินใจของฟาบาท แล้วคุณล่ะอยากให้ผมลงแข่งหรือเปล่าก ระหม่อมอยากเห็นฟาบาทลงแข่งพะยะค่ะ ถ้างั้นคุณจะยอมรับในการตัดสินใจของผมได้ไหม J'arrive plus à rien dire. Je suis désolée, hein. J'ai plus de. C'est pas que je réagis pas, mais. แต่ไม่ว่าผมจะเลือกทางไหนคุณจะอยู่กับผมไปตลอดเลยได้ไหม Oh.
อย่าไปจากผม Putain. S'il te plaît, Sharon. Allez, s'il te plaît, c'est pas inapproprié ou machin, là, on s'en fout. Je suis pas bien, je vous jure, je suis pas bien. ให้ทุกคนได้รับรู้ในอีก3 เดือนข้างหน้าจะมีการจัดพิธีแข่งขันตามราชประเพณีเพื่อแต่งตั้งเจ้ามหาชีวิตคนใหม่เข้ารับราชบัลลังก์เชิญ ทำไมต้องจัดพิธีราชประเพณีด้วยพะยะค่ะ Non mais lui, de toute façon, tant qu'il peut récupérer le trône, il y va. Hein. Après, ça peut se comprendre. Hein. De toute façon, s'il y a une compétition qui existe, bah, c'est fait pour, justement. Mais après, à partir du moment où ce n'est pas fait dans la triche, c'est bon. เมื่อได้ยินเจ้าชายรัชตะได้กล่าวดังนี้แล้ว Il marche genre... Il va repenser à ce que Sharon va dire ou pas? C'est que d'un côté, ça serait un moyen pour lui de, entre guillemets, ouais, rentrer dans l'univers et peut-être trouver qui a son père. Qui a tué son père? C'est en fait ce que je déteste là-dedans, c'est que d'accord, ça lui a fait un point en mode son père est mort, ok, il va prendre partie de la compétition. Mais là, ce qui est dégueulasse, c'est que c'est littéralement de la manipulation et que c'est un mensonge complet. C'est absurde. Littéralement, c'est un mensonge pour qu'il participe. Je pense que même si son père était en vie, peut-être qu'il aurait déjà participé, j'en sais rien. Mais dans tous les cas, c'est dégueulasse. Franchement. C'est dégueulasse. C'est pas respectueux. C'est pas censé être normal, en fait. Je suis énervée, là. Je suis énervée, quoi. Non. Laissez-la participer, je vais vous taper, quoi. ในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่งมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่ everyone believe that's all ในกฎระบุไว้ว่าตัวแทนจะต้องพิสูจน์ความสามารถถ้าตามกฎข้อนี้หลานก็มีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ตัวเองเช่นกันหลานก็คิดเช่นนั้นพี่ค่ะ Bien. สมัยนี้ชายหญิงเท่าเทียมกัน T'as le droit de t'exprimer là-dessus. ล้วนไม่มีความต่างเรามาวัดกันที่ความสามารถกันดีกว่า Je pense qu'ils vont pas... eux, ils vont peut-être bien s'entendre. Ava et Kanin. L'autre con, par contre. ก็เป็นความจริงเราจึงขอประกาศว่าให้ทายาทของทวิตเมธานั้น C'est bien. สามารถเข้าร่วมแข่งได้ Bien.
Elle est fière. Ah, elle est trop, j'adore. Je l'adore, genre elle a des expressions et tout qui ผู้ชงพิสุทธิ์ sont trop. ทวิตเมธาและ Mais อั ça ศ va ว te เทวา watiner. ทิน Mm. จะเข้าร่วมราชประเพณีขอให้ทุกคนฝึกฝนตัว Ils เอ sont ง pas bien en ให้ mode ดี putain, fais chier. Fais การประ chier. ชุมจบลงเพียงแค่นี้ J'aurais pu devenir prince. Oh là là. Bah non, maintenant on va te compliquer les choses en fait. C'est pas tout simple. Oh là là. Toujours quoi. Toujours. Ouais, chez Ramil. คนหนึ่งก็จากไป Hein? แต่ก็กลับมาได้เรากับปาฏิหาริย์ Bah, on en a rien à foutre de ton avis en fait. คือเป็นผู้หญิง ถ้าตามธรรมเนียมแล้ว ก็คงจะไม่ได้ลงแข่ง Bah ouais, mais le roi a dit que oui, donc va te faire foutre. โชคชะตาช่างเข้าข้างน้องของพี่ทั้งสองคนเหลือเกิน น้องชายคณิน น้องหญิงเอวา มีน้องทั้งสองคนเข้ามาร่วมการแข่ง ก็คงจะสนุกไม่น้อย C'est fou à quel point je ne peux pas me saquer. Dis-toi, Canine. Dis-toi, Canine, que genre vraiment c'est tout sauf sincère. Genre littéralement. วันนี้ thank you นะ De toute façon, ils ont tous leur idée de gagner. Vous êtes pas friends en fait. C'est ça qui est dommage. C'est un peu triste. ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเราได้ Ok. Bah c'est oui. Nothing but checkmate checkmate. Il joue tout seul, hein, en vrai. Papy joue tout seul. Il déambule, on sait même pas où on va. คุณชลันบ้างไหม Bah oui, lui, la seule question c'est ça, c'est Monsieur Charan, คุณช Charan. รันน่าจะไปมหาลัยศิลปะ ก็ทำอะไรที่มหาลัยอ่ะยังเรียนอยู่อีกเหรอ Non, il est professeur. ไปสอนพะยะค่ะ ตอนนี้คุณชรันน่าจะกลับไปสอนศิลปะที่มหาลัยพะยะค่ะ สอนศิลปะเหรอ ที่จริงแล้ว คุณชรันมีฝีมือเกี่ยวกับงานศิลปะมากพะยะค่ะ และที่สำคัญ คุณชรันเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาลัยมอร์เวสของตระกูลพิทักษ์เทวาพะยะค่ะ มอร์เวส น่าสนใจ นึกว่าจะเก่งแค่เรื่องต่อสู้อยากรู้ว่าเก่งศิลปะ Ça, il se dit, oh, c'est vraiment totalement mon genre, quoi. พูดสักทีดิ Ouais. Avec son Apple Watch, là. นั่นมาจากคนร้ายตอนที่โดนตามตัวที่อังกฤษแล้วก็ไม่ให้กูตั้งแต่แรก บัตรปลอมหรือเปล่า กูเช็คมาแล้ว It's not แล้วมัน okay. จะสร้างหลักฐานมัดตัวเองไว้ทำไมวะ Bah, je sais pas, en fait. Comment on c'est met que ça a un son time? sens. Ouais, Charan réfléchit un petit peu. เช็คให้ Je sais pas hein, si c'est fait exprès ou pas, mais il y a sûrement un truc. Hein. มึงจะเรียกกูกลับมาทำไมวะเนี่ย C'est vrai que c'est cassé les couilles. Il vient pour rien, quoi. มีอีกเรื่อง กูอยากให้มึงช่วยตามสืบหาคนหน่อยได้ไหม Ça ใคร me- คนจากอังกฤษอ่ะ ตอนนี้ตามตัวไม่เจอ Hmm. มีการนำ Ouais, en fait, il va quand même si le roi lui a dit en gros t'occupe pas, ouais, c'est bien. Il a quand même une conscience. Merci Charan. Merci Charan de pas toujours être un PNJ. De chercher au moins des raisons, quoi. คือกูอยากให้มึงตามหาทนายทหารที่ดูแลท่านชายคณินที่อังกฤษ C'est que il mérite, enfin, de savoir quoi. ต้องสืบให้เป็นความลับที่สุด Oui, ah oui, c'est clair. Sinon il va se faire défoncer en fait. C'est pas le but.
Faut que ça reste confidentiel. Cherche pas, c'est canine. C'est canine, c'est sûr. Oh, mais vas-tu aux toilettes hein. Sauf que, attention, canine, Sharan a un peu trop de réflexes. Et c'est toujours un robot, en fait. Oh putain, il va se faire niquer. Loulou. Qu'est-ce que vous foutez là? พาบาทแบบนี้อีกแล้วคุณจะถามผมใช่ไหมผมมาที่นี่ได้ยังไงผมก็มาตามหาคุณชลันพิทักษ์เทวาสิ Il est trop mignon. เราต้องหาตัวท่านชายคณินให้เจอให้ได้ Les paparazzis! ของสำนักข่าวเรา Ah, j'étais sûre qu'elle allait y être là, cette scène. J'étais sûre! ข่าวลือหรือเปล่า เชื่อฉัน ขอไปฟาบาท สายของฉันบอกมาไม่มั่วจ้า สายเธอมั่วประจ ไม่จ้ะไม่มั่ว Un petit kiss? Un petit kiss? Allez. Il a mis son pouce devant. Oh là là, la triche. Oh, la triche.เข้าห้องน้ำก่อนนะ อย่าเข้านานล่ะ Oh, c'est trop mignon, en vrai. Oh, oh, ça me fait battre mon cœur. Oh. ขออภัยอีกครั้งขอโทษทำไม C'est genre, ça fait des papillons et tout, là. J'ai vraiment des papillons, genre. J'ai vraiment eu des papillons, genre, je vous jure. C'était trop beau. กระหม่อมว่าเราต้องรีบกลับวังโดยด่วน มีคนจำหน้ากระหม่อมได้ ชาคีถ่วงเวลาพวกนั้นไว้ เดี๋ยวผมพาฟาบาทกลับวังเอง ครับคุณชรัน ฟาบาทมากับกระหม่อม I trust you. C'est un OST, ça. C'est un OST, ça. Dougati! Comme dans Cutie Pie. Ouais, il est cool, l'OST. Sympa. Ok. กระหม่อมขอตัวก่อนพะยะค่ะ Non, je dois te parler, viens là. Casse les couilles. คุณจะไปไหน คืนนี้อยู่ที่นี่แหละ ทำไม อยู่ด้วยกันแค่นี้ไม่ได้เหรอ คุณจะทิ้งผมไปจริงๆใช่ไหม ขออภัยฟาบาทกระหม่อมหมดหน้าที่ตรงนี้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณไม่มีสิทธิ์ไปไหนทั้งนั้น Ça y est, il va commencer à abuser de ses pouvoirs. Ah bah non. Sharan a dit c'est dit que non, il n'oublierait pas cette fois. Ah.
Il va pas avoir le choix. ขอพระทัยเสด็จปู่ที่เข้าใจหลานพะยะค่ะหลานแทบไม่รู้จักใครที่นี่เลยจริง Il va abuser de ses pouvoirs quand même. T'inquiète, il a trouvé le moyen. J'adore, il est trop cool. ตามสบาย C'est fou, genre. C'est lui, on dirait qu'il a fait un caprice en mode non, je veux lui ici, avec moi. C'est génial. ๆเราขอสั่งในฐานะท่านชายคณินอัศวะเทวาทินให้ชรันอยู่เคียงข้างเราเป็นองครักษ์ประจำตัวของเรานับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป T'as pas le choix. เราเห็นด้วย Et ça, Chakri, il est déjà en mode... ให้ชลันกลับมาเป็นองค์การประจำตัวของคณินเหมือนเดิมนะดีแล้ว น้อมรับคำสั่งฝ่าบาท ดีมาก Oh non, moi, il a pas le choix. Il a un nouveau devoir. Ouais, Chakri est d'accord. Il a clairement abusé de ses pouvoirs, c'est trop drôle. J'adore. C'est cool d'être un prince pour ça, non? ผมมีเรื่องอยากคุยกับชรัน2 คนขอเวลาเป็นส่วนตัวได้ไหมครับ Moi, je pense tout le temps aux gens qui sont genre là tout le temps. Genre... Ah, voilà, ok. Ouf. Peut être privé vite. ชินกับชีวิตที่เป็นอยู่แบบนี้เลยคุณไม่พอใจอะไรหรือเปล่า Bah maintenant, je suis obligée de rester avec toi, quoi. Ça me casse les couilles. Du côté que, bah, normalement... ฝ่าบาทกระหม่อมคิดว่ากระหม่อมไม่ควรใช้คำสามัญชนคุยกับพระองค์ J'en ai rien à paître. ของเราทั้ง2 คนต่างกัน ต่อไปนี้กระหม่อมจะทำเรื่องนี้ให้ถูก และหวังว่าฝ่าบาทเองจะวางพระองค์ไว้ไม่ผมจะพูดแบบนี้ Il lui a dit non. Voilà. Au moins, c'est clair. Voilà. คุณพูดกับผมแบบปกติหวังว่าคุณคงไม่กล้าขัดคำสั่งท่านชายหรอกใช่ไหมแล้วก็อีกเรื่อง ผมอยู่ที่นี่ต่อเพราะอยากสืบเรื่องพ่อคุณต้องช่วยผมคิดว่าคงจำได้เนาะ Ah, il me bute, sérieux. Eh non, mais je vous jure. ทรงแต่งตั้งให้ชลัน Ok. เป็นองครักษ์ของคณินแต่ชลัน Ouais. จะเป็นองครักษ์ได้จริงเหรอเจ้ามหาชีวิตทรงรับไว้เป็นหลานบุญธรรมไม่เคยฝึกฝนไม่เคยจับอาวุธโตขึ้นมาก็เป็นครูสอนศิลปะ Vous connaissez pas Charan. Ça a tout été resté secret, hein, je le sais, เจ้ามหา mais... ชีวิตเนี่ยเป็นเท่าสารพัดพิษ Ah bah ça n'a rien à voir avec la majesté, en ไว้ fait. ใจไป เขาเพียงแต่อยาก C'est vraiment juste Canine qui fait son caprice. และแล้วพิทักษ์เทวาก็จะได้กลับมาเป็นองครักษ์อีกครั้งหนึ่ง Pourquoi vous ne pouvez pas vous occuper de vos fesses สำคัญจากสำนักราชวังค่ะว่าในอีก3 เดือนชิงบัลลังก์เจ้ามหาชีวิตค่ะ Bah en fait lui c'est pas forcément pour le trône. ราชวังค่ะกำลังจัดเตรียมงานเปิดตัวท่านชายคณินอัศวะเทวาทินเพื่อต้อนรับแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจนะคะฉันได้ยินมาว่าท่านชายคณินเนี่ยเป็นทายาทตัวจริงแล้วก็สำนักพระราชวังได้ทำการตรวจ DNA. T'as la population, c'est cool. On peut voir. Ah, piano. Là, il va l'apprendre à danser. ประกาศของสำนักพระราชวังเมื่อวานนี้ มีคนให้ความสนใจมากเลยกระหม่อมใครๆก็อยากรู้จักฝ่าบาท Bah ก็ c'est ชุด normal. เด่นซะขนาดนั้นน่ะ ใครไม่พูดถึงก็แปลกละ เชิญพี่ค่ะ นี่ถ้ามีแสงสีทองขึ้นมานี่ใช่เลย ท่านชายอย่าเพิ่งเล่นตัวเองเลยเพคะ งั้นกระหม่อมเริ่มเลยนะเพคะ ในอดีตบรรพบุรุษของ Wesh มาลีชื่นชอบงานเลี้ยงสังสรรค์และการเต้นรำเป็น Wesh, il a pris une voix. ธรรมเนียมที่สืบต่อกันมา
Mais calme-toi. เปลี่ยนคู่ใช่แล้วพี่ค่ะทุกคนในงานเต้นรำจะต้องเปลี่ยนคู่เต้นรำไปเรื่อยๆนี่เป็นสิ่งสำคัญ Tu dois apprendre cette petite ที่ danse. ท่านชายจะต้องเรียนรู้ไว้พี่ค่ะ ในสอนผมหน่อยครับ พูดว่าสอนเราหน่อยจะดีกว่าพี่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องมีคำว่าครับ Non mais on s'en fout. Apprends-moi. สอนเราหน่อย Il chipote là. Chakri, tu chipotes. L'abus quoi. Il est trop mignon. L'abus. T'es pas obligé genre ma vie. Hein. Je suis pas sûre. Est-ce qu'il t'a besoin de te baisser? Ok, non, c'est bon. Donc là, fais pas. C'est pas la peine. Non mais sérieux. Canine. ไม่เป็นไรพี่ค่ะผิดพลาดกันได้ซ้าย Voilà. แอนชิดแล้วก็ถอยพี่ค่ะถอยขวาถอยแอนชิดนิดทีนี้เดี๋ยวกระหม่อมจะค่อยๆหมุนตัวพี่ค่ะถอยหมุนตัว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 หมุนหมุนหมุน หรือว่าจะเริ่มจับจังหวะได้เลย ในวันงานเปิดตัวของท่านชาย Ouais, et se péter la gueule dans les bras de Charan, mais t'inquiète. และให้ความสนใจกับท่านชายอย่างมาก และในวันนั้นข่าวของท่านชายก็จะลงไปทั่วทั้งโซเชียล หากได้รับกระแสตอบรับที่ดีภาพลักษณ์ของท่านชายก็จะกลายเป็นที่รักของประชาชนกระหม่อมจึงอยากให้ท่านชายเตรียมความพร้อมในเรื่องของการตอบคำถามสื่อให้ดี Ok. แล้วก็วางตัวให้สมฐานะกับการเป็นท่านชายคณินอัศวัตเทวาทินเพคะ Ok. Il va encore faire des erreurs pendant le bal, ça va être trop drôle. ท่านชายไม่ได้แกล้งกระหม่อมใช่ไหมเพคะ ไม่เราไม่ได้แกล้ง มันแค่พลาดนิดเดียวเอง C'est cool, il commence à s'habituer et tout. C'est mignon. Ok. Le fameux bal. C'est mignon. Pourquoi il chante en anglais par contre? D'un côté, c'est pas la langue. C'est bien qu'ils aient vraiment fait un hymne, un drapeau, un tout. Enfin, vraiment, c'est vraiment le tout, quoi. C'est génial. Y'a Camille, Yannette. Oh. Mais il est déjà in love. Mignon DJ. Gigi. Vous êtes cute. Allez, cassez-vous maintenant. Pardon. C'est un peu violent. Voilà, vous n'allez pas pouvoir éviter les photos. Ok. J'adore les détails, vraiment jusqu'aux vêtements où il y a les petits drapeaux. C'est incroyable. Vraiment, ils ont géré, quoi. C'est un truc de malade. Pardon, je reprends. การตามหาท่านชายคณินแส
ซึ่งเป็นทายาทคนเดียวของอัศวะเทวาทินหลานชายแท้ๆของเราจนพบ Il est beau, มันเป็น Charan. เรื่องราวที่ปาฏิหาริย์มากและนี่คือหลานชายของเราคะแนนอัศวะเทวาทิน Oh, les feuilles des photos. Prenez-le en photo, allez-y. Regardez comme il est beau. C'est beau les fleurs comme ils ont mis et tout. C'est très royal. C'est différent des anciennes descentes et tout, mais vraiment c'est à mieux. Genre la tenue est parfaite, ses cheveux magnifiques. Voilà, cette scène a été beaucoup reproduite dans les trailers, mais là c'est nickel. Elle est waouh, et la lumière derrière magnifique. Elle pouvait pas être mieux faite, genre. Carrément la couronne et tout. T'inquiète, c'est pour les photos. C'est beau. Vraiment, ils ont fait un travail de costume, c'est ouf, quoi. C'est super. Monsieur. Coucou. C'est moi. Les mimes. Ah, ça s'arrête là. Oh. On va avoir le bal la prochaine fois. De toute façon, j'ai que ça à attendre maintenant que mes examens sont finis. Trop mime ça, vraiment. ฟาบาทสำคัญกับกระหม่อมเกินกว่าที่ฟาบาทจะคาดคิดได้ แต่ความห่วงใยที่มีมากเกินไปกว่าฐานะนั้นดูไม่ดีหรอกจรัญ กระหม่อมไม่ได้คิดเป็นอื่นใดกับท่านชาย แต่เราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอสัญญาได้ไหมพะยะค่ะว่าถ้ารู้เรื่องอะไรแล้วจะไม่ทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายคุณรู้อะไรมาผมว่าเราควรสืบเรื่องนี้กันก่อนผมอยากไปผู้ชมพิสูจน์ฟาบาทจงจำไว้เสมอว่าท่านชายรำเป็นคู่แข่งในราชประเพณี Oh wow. ผมจะไม่ประมาท Donc la nouvelle musique, super. Ah franchement, ah celui-là il était bien. Ah celui-là il était vraiment bien. Genre vraiment le kiff total là, j'ai passé ma meilleure vie, genre je vous jure. Ah là là, il était incroyable. Je suis trop contente, vraiment il était waouh, franchement. J'ai trop hâte. Genre des fois j'aimerais bien que la série sorte en entière direct, mais ah vas-y, attendre et tout, c'est incroyable, incroyable. Je suis trop contente, franchement incroyable. En tout cas, voilà. J'espère que que vous avez aussi bien profité de l'épisode et tout ça dans votre chez vous. Et puis voilà, du coup on se retrouvera la semaine prochaine. Bisous.